En çok sorulan soru şu sıralar, nasıl kesebilirim şu öksürüğü? Kesmeli misiniz acaba? Vücudun savunma mekanizmalarından biri olan öksürük neden ortadan kaldırılması gereken bir şey gibi muamele görür? Dün gece benim uykumu böldü. Kesilmesini istedim. Kalkıp ilaç vereyim diye düşündüm. Sonra bu isteğin sadece benim konforumla ilgili olduğunu, onun vücudunun öksürmeyi uygun bulduğunu fark ettim. Onun bedeninden daha iyi mi bilecektim neye ihtiyacı olduğunu? Evet, anladınız. Öksüren oğlum, konforu bozulan bendim. Kalkıp odasının penceresini üstten araladım ve tekrar yatıp öksürüklerini saydım. Uyansaydı su verirdim. Belki zerdeçal bal karışımı olabilir. Sabah yardımcımın ona sık sık su içmesini teklif etmesini tembihleyecektim ki okula gittiğini öğrendim. Bu kadarcık öksürük okula gitmesine engel değilmiş. Sonra oturdum, bu videoyu yapmaya karar verdim. Öksürüğü varsa çocuğunuzun yapılabilecekleri şöyle sıralayabilirim. Evin sıcaklığını 21 dereceye düşürün. Gece sıcaklığı 18-20 olmalı. Evde nemin %40 ile 60 arasında tutulması öksürük sıklığını azaltır. Su ve sıvı alışını arttırır. Beslenmesini çorba ağırlıklı düzenleyin. Sindirimi zor yemeklerden kaçırın. Eğer çocuğunuzla birlikte solunum zorluğu, burun kanadında hareket ve kaburgalarında içe çekilme, beslenememe, hareketlerde belirgin azalma, göğüs ağrısı, yastıksız yatamama gibi ek bulgular varsa doktorunuza başvurun. Onun dışında öksürüğe alan açın.